Geçtiğimiz günlerde Kuzey Kore Devlet Televizyonu'nda yayınlanan bir videoda Kuzey Kore'den ateşlenen bir füze Pasifik Okyanusu'nu aşıyor ve Amerika Birleşik Devletleri'ni vuruyor. Video, Amerikan bayrağının yanması ile son buluyor. Kuzey Kore'nin artık tehlikeli bir hal almaya başlayan saldırgan tavırları ve her hafta yapacağım dediği nükleer silah denemeleri dünyanın iki ucu arasındaki gerilimi arttırmış durumda. İdeolojik düşman Amerika Birleşik Devletleri ise durumu en fazla tehdit algılayan ülke ve haliyle Kuzey Kore'ye hayırdır çekiyor. Mevzuya güzel girdim ama sanırım sonunu pek bağlayamadım. Her neyse bugün savaşın içindeki iki ülkenin hava gücünü karşılaştıracağız. Ve bunu Top Air Uçuş Akademisi sponsorluğunda yapacağız. Hadi başlayalım. Kuzey Kore ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yaşanan gerginlik bir süredir gündemi meşgul ediyor. İki ideolojik düşman, soğuk savaş günlerini aratmayacak bir çırpınlık ile gerilim dolu açıklamalarda bulunuyorlar. Peki ne olacak bu işin sonu? İşin sonunda ne olacak bilmiyorum ama olası bir savaşta ne olacağını az buçuk tahmin edebiliyorum. Bence siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Amerika Birleşik Devletleri Kuzey Kore'yi dümdüz eder. Ama Kuzey Kore'de düşündüğünüz kadar çök değil. Yani onun da var kendine göre bir numarası. Her şeyden önce belirtmekte fayda var. Bugün Kuzey Kore'nin hava gücü hakkında bildiklerimizin bir kesinliği yok. Tüm dünyaya kapılarını kapatan bu garip memleket hakkında tüm bildiklerimiz gibi bugün konuşacaklarımızda biraz afaki kalacak. Kuzey Kore, Batı dünyası ile ilk kez savaştığında takvimler 1950'leri gösteriyordu. Soğuk Savaş'ın ilk sıcak savaşında NATO güçlerinin hayli canını yaktığı Komünist Koreliler günümüzde halen o günlerin travmasını atlatabilmiş değil. Amerika'nın sıcak ve soğuk savaş tecrübesi yanında pek bir şey sayılmaz ama yine de tecrübe tecrübedir. Savaş da savaştır. Önceki tecrübesinden yola çıkarak hava savunma sistemleri konusunda hassas davranan Kuzey Kore'nin tahmin edilenden çok daha gelişmiş hava savunma sistemleri bulunuyor. Eski Sovyet hava savunma sistemlerini yerli kaynaklar ile geliştiren Kuzey Kore, KN-06 olarak adlandırılan bir hava savunma sistemine sahip. Otoritelere göre KN-06 hafife alınmayacak kadar güçlü bir hava savunma sistemi. Bunun yanında yine Sovyet artı pek çok havadan havaya ve karadan havaya füze kullanan Kuzey Kore, havadan gelebilecek tehditler için elinden geleni yapmış gözüküyor. Şimdi merak ettiğinizi tahmin ettiğim kısma geliyorum. Kuzey Kore'nin savaş uçakları ne durumda? Tahmin edebileceğiniz gibi Kuzey Kore'nin Sovyet ve Çin yapımı uçaklardan oluşan bir filosu var. 110 bin personelin görev yaptığı Kuzey Kore Hava Kuvvetleri filosunda yaklaşık 1000 adet hava aracı var. Bu hava araçlarından helikopterleri, eğitim uçaklarını ve sadece bir adet olan ağır nakliye uçağını çıkardığımızda 600 küsur uçak kalıyor. Rakamlar hiç de fena sayılmaz. Türk Hava Kuvvetleri'nin 90 bin personeli ve 690 uçağı olduğunu varsayarsak Kuzey Kore Hava Kuvvetleri'nin büyük olduğunu bile söyleyebiliriz. Ama işte aması var bu işin. Kuzey Kore hava savunma sistemlerinin aksine hava araçlarına pek de kendinden bir şey katamamış gibi gözüküyor. Filoda çok fazla uçak olmasına rağmen bunlardan kaçının aktif ve verimli olarak kullanılabildiği meçhul. Hava kuvvetlerinin bel kemiğini oluşturan MiG-23 ve MiG-21 Batı dünyası ile girilecek bir savaşta diktatör kimi biraz üzecektir. Sayıları yüzlerle ifade edilen birçok eski avcı modeli halen Kuzey Kore Hava Kuvvetleri'nde kullanımda. Bu modellerden biri olan Sukhoi Su-7 modeli 1955 yılında ilk uçuşunu yapmış ve halen Kuzey Kore Hava Kuvvetleri envanterinde 18 adet kullanımda olarak gözüküyor. Kuzey Kore'nin elinde batıya kafa tutabilecek nitelikteki tek uçak MiG-29 gibi gözüküyor. Toplam 40 adet MiG-29'a sahip olan Kuzey Kore bunlardan kaçını aktif olarak kullanabiliyor orası da meçhul. Özetle Kuzey Kore hava savunma sistemleri konusunda hafife alınmaması gerekiyorsa bile hava kuvvetleri açısından çöp. Ellerinde bir şey yok, sıfırlar. Şimdi bir de kısaca Amerika Birleşik Devletleri'ne göz atalım. Her şeyden önce Amerika Birleşik Devletleri'nin hava gücü sadece hava kuvvetlerinden gelmiyor. Deniz kuvvetlerinin de çok ciddi bir uçak kullanma kabiliyeti olduğunu ve F-35 modelini deniz kuvvetlerinin de kullanacağını hatırlatalım. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri ise 5000'den fazla uçağı, çok sayıda savaş tecrübesi ve her geçen gün yenilenen teknolojisiyle günümüz dünyasının en güçlüsü. Peki bu Kuzey Kore neyine güveniyor? Yani Kuzey Kore bence hiçbir şeyine güvenmiyor arkadaşlar. Kuzey Kore'nin dünyadan haberi yok. Olay sadece o başlarındaki deli, çılgın, manyak, dünya benim etrafımda dönüyor zanneden egoist diktatör var ya, Kim Jong-un mudur nedir? Tamamen onun saçmalıkları, onun hadsizliği ve kendi bilmezliği, bunun ötesinde bir şey olduğunu zannetmiyorum. Amerika zaten soğuk savaş tecrübesiyle koskoca Sovyetler Birliği ile baş etmiş bir devlet. Yani şu anda Kuzey Kore'de ne olup bittiğiyle ilgili o Kim Jong-un mudur nedir? Ondan çok daha derin bilgiye sahip olduğuna eminim. Casusluk faaliyetleri yani. Evet arkadaşlar, son olarak buradan Kuzey Kore'ye sesleniyorum. Kim oğlum, kendine gel. Bak o güvendiğin nükleer füzeleri
yedirirler sana. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Benim ve TAP Air Uçuş Akademisi'nin sosyal medya hesaplarını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, güle güle.